Pinadisi si Maki. Tapos. Uy, wag. Mag-ano yun mamaya, top 1 yan ngayon. Oh, yung Hain, Warden. Yung Hain. Wala po eh. Puno. Hindi Hindi ko alam kung sino papasok sa akin eh. Mamaya na boy, pag ano. Tara, parte ko sa harap tayo. Papasok ako kaso yung kay Alex boy. Wala. Pasok kaya si Chi, hello Chi. Pasok ka Chi. Makro, yung party ko, tumikit agad sa akin, pre. Hindi na wala tayong epis boy. Dikit Parte sa ko akin. harap. Lance, tingin sa macro. Gawa party Chino. Tayo wala tayong epis boy. Jills ang ka, Jills. Wait lang, record ako boy. Pe, nakarig ka ba, Pe? Pe, nakarig ka? Hindi yata nakarig yan, boy. Ka na yung Hain. Nasaan na si Nicole? Nasaan na si Nicole? Hello, Warden. Pareho kami ni Melvin nasa blue. Ayan, si Nicole. Sige lang. Boy, wala. Si Nicole. Ayun. Ito, si ano kay Steven. Jeff, sali ka ka lang, ano, Jeff? Uy! Dapat anak mo dyan sa save yun, Bobo! Sabi sa harap. Jeff, sali ka lang, ano, kalaset, Jeff. Chi. Chino. Dito, dito, Jeff, dito, Online Jeff. pala ako boy. Chi. Jeff, dito sa macro ko, Jeff. Dito, Ay, Ay, Seven. online pala ako boy. Sali mo nga ito kay Seven, Chino. Okay, compress na, boy, Sino compress sa na, boy. isa? Si Peker na lang pala. Okay na lahat, boy. Wait lang ah. Wait mo dyan Chino. Sige boy, wait lang. Dito na. Sige, Bert, okay na kami, Bert. Wait lang. Bert! Sige, boy, wait lang. Boy, pasali ka party Chino. Parte ko, dikit lang sa akin ah. Okay ako. Sa FS. Ayusin ko lang yung mouse ko, boy. Nawala. Okay na lahat, boy. 3, 2, 1. Bitaw image lahat, boy. Bitaw image. Tara, labas, boy. Labas. Makro. Ay, gago. Wala pa Kaliwa. palang box. Kaliwa. Boy. Ari. Super lang. Wait lang. Dito lang, boy. Dito lang. Left side board, Matras, boy. Makro ko, boy. Tara, bababa tayo para... Ah. Bababa tayo. 3, 2, 1. Tara, bababa. Parte ko, dikit lang sa akin. Takbo lang kayo ng takbo, boy. Nanakaman na image na lang kayo. Left, boy. Left. Knockout ka. Sa left. Sige, left, par. Diretso nyo. Katinyo, par. Ready, one? Walang papasok, par, ha? Walang papasok, pre. Dito lang. Kakasabi ko lang yan, Sam. Di ka mata... Bitaw image, par. 3, 2, 1, tara. Dito, macro. Ready, one? Keto, par. Sipahin nito, par. Ready, ha? Ready, Lance, one. paisi ako lagi, Lance. Sipa. Back. Macro. Uy, gagi. Macro na. Bawas nabil muna kayo, par. Mag-isa lang akong etis. Wala Par, kasi tito. kanina yung par. Ready, one? Sila Gio, par. Baka na tayo, Bert. Wait lang, Bert. Tinahan ko. Sige lang, boy. Ayun na, boy. Patay nyo yan. Okay na? Pabase nga. Pabase. Yata sa'yo yun, eh. Di siya ata sa'yo, Wen. Gago, hindi ata sa akin, boy. Okay, dito lang sa base natin, boy. Boy, pahanap pa ako, boy. Pero sa taas boy ah. Dikit parte ko. Seper sa kaya daw. Maki, sa'yo, Maki. Yung mic. Seper sa kaya daw. Right side nyo. Right side natin, para. Sige, bita image, par. Right side dyan, boy. Likod. Likod, par. Ready, one? Sa may baba ng base natin, boy. Likod. Pa konti, 3, 2, 1, tara, push nyo na, sagad nyo na, par, paubos lang, par, sa may gitna naman, par, ready, 1, okay, laban, balik sa ano natin, par, balik sa slide base natin, par, Parte ko, par, balik sa slide base natin, par, dito kasi, par, ready, 1, ina mo, akal mo sumita, ayop ka, inaantay ka. Base, ganito yung pre, ganito yun. Pare si Ad. Base, ganito yung pre. Apo, tangin na mo, nakita ko na, boy. Sa Akura. Hello. Okay na. Ayun, wala na. Image par. Ikaw, 3, 2, 1. Right side. Right. Dito, right. Walang papasok sa gitna, par. Walang laki. Dito. Macro ko lang, par. Yung lead para.
3, Bibigay ko lang. 2, 1. Tara, push par. Push. Dito par, makro ko par. Ready, 1. Back. Makro ko. Tingin makro na par. Ay, par, bababa par, ready. Ayan par, ready, ha. Akitin nyo. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Ulang sumi. Meron sa likod, meron sa likod. Angatin nyo lahat. Angat. Hanggang base nila low par, hanggang loob nila base par. Ako mag-image ako. Par hanggang low base nila par, ready ha. Sipa, par, ready? 1. Una na ako dyan, boy. Back. Sige par, naunahan ko par. Makro. Tara, labas sa base natin. Ay, sa pre, sa likod ha. Meron pito sa baba, Albert ah. Sige, makro ko par, 3, 2, 1. Tara, baba tayo par. Yan natin sila makalabas pre para may laban-laban sila. Nakakaawa kasi pre, yung para sila mga daga. Pangit naman yung Hindi ko ganun, na diba? kayo ins ha. Pag nananalo sila, malakas down na sila. Para natin, paramdam natin sa kanila na may palag sila pre. Baka mag-quit eh. Boy, dikit mag-image ako. Ina mo, nasa red si Swirl pre. Sige, makro ko lang. May umikot to Titi ah. Sige. Makro. Bitaw image lahat boy. Bitaw image. 3. Saan umikot yan pre? Kaliwa kanan. Wala pa, galing base namin. Kaliwa, galing base nyo. 3, 2, 1, tara dito makro ko par. Pag wag yan, swag. May pababa dyan, ha? Galing base natin, ha? Galing daw base natin. 3, 2, 1, tara pa natin. Ito na. Sige, pa-slide natin boy. Push boy. Ready, 1. Ito na. Sige, laban nyo. Oh, back ba, makro ko. Compress lahat, pre. Compress na lahat, pre. Wala nang... Sige, compress lang. MH lahat, par. Right side, par. 3, 2, 1. Tara, push par. Right side, par. Push. Sige, PF naman. Likod naman, par. Likod naman, SG, par. 3, 2, 1. Dito. Left side. Walang papasok sa gitna, boy. Par. Dito, makro ko, par. Ready, ha? Sipa, par. Ready? 1. Ikaw, Ang gamay. ina mo! Pareso. Back. Sino nag-iisip? Boy, pag nasa unahan kayo, boy, Hanggang sipahin resto nyo ka. agad, boy. Huwag Yan, kayong kasi magano, dito, boy. Natadamay ako sa sipa, boy, eh. Para yung pag-ayon yung umuna, pre. Sa likod kayo, pre. 3, Pareso 2, sila, Pucci, 1. pre. Bitaw image par. Dito. Bitaw image par. Lahat ng patay, pre. Bumangon na kayo, par. Tara, balik sa slide natin, boy. Pababa pa lang sila. Sige, pababayin nyo sila, pre, para maramdaman nila na nakakapalag sila. Baka mag-quit eh. Mahirap naman naglalaro tayo walang kalaban, pre. Ikaw, Chia, bataw na. Saan ka, boy? Dito, makro ko, boy. Ikaw, Chia, bataw na. Saan ka, boy? Dito, makro ko. Yung show, Warden Nasa yung right show. side sila, Bert. Si Nasa Dane. right side yung iba. O, sige. Garden, Bitaw sige. image lahat, boy. Bitaw image lahat, boy. Binobo pa lang dito. Sige, par. 3, 2, 1, image lahat, par. 3, 2, 1, right side. Right side, ready, 1. Sige, habulin nyo, par. Di makakapatay. Makro ko. 3, 2, 1. Palit. Dito pa, right. Makro. Habulin nyo to, par. Ready, ready, 1. Sige, patay. Back. Walang papasok sa gitna, par. Makro ko lang. 3, 2. Wait lang, para paano natin, pabase natin, para 3, 2, 1. Tara, pabase natin, par. Ready? Nakatalikod, 1. Sige, laban par. Walang papasok sa gitna, par. Dito lang. 3, 2, 1, likod. Babalik tayo sa likod, par. 3, 2, 1. Tara, balik sa likod, par. Balik. 3, 2, 1, ready, habulin nyo yan. Nasa labas lang, para. Nasa labas lang, par. Ready, 1. Okay, laban par. Yung Mr. J, para. O, makro na. Hold on na. Hanap makro, par. Sa right side, par. 3, 2, 1, tara, push na, par. Ready, 1. Laban par. Sige, habulin nyo to, mga tanga na to, par. Sige, habulin nyo yung mga bobo dyan. O, makro na. Sabi ko, wala akong energy eh. Bakit palong-palo ako? Pababa pa lang. Beker, huwag ka mag-revive.
Asan namatay number? Macro ko par. 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2. Emish lahat pa, ready? 1. Utang ina mo, bobo! Pareso. Nadamay ako. Compress na lahat, par. Para sa yung main. Yung main Parte pre, ko, baka macro. comboin kayo pre, nasa gilid. Okay, compress lang. Yan, spicy lens. 3, 2, 1. Ay, Tara, gago, push. Paslide nila par. Ready ha? Push, ready 1. Back. Onte. Wag nyo aangatin. Par, wag aangat. Compress lang. 3. Dito lang parate yan ha. Para 3, 2, 3, 2. Dito lang, compress. Compress lang. Gitna slide lang ay naabot. Mabigay ko Okay. ng Jeff Cute ah. Gitna slide lang, boy ha. Pa-check ako likod, boy ha. Chay, para dropan sila, Chay. Para dropan sila. Para remix lang ako. Para magsalita yung party ko ha. Compress lang, boy. Ay, na naman. Pero ka namang big gun, pero baba lang HP mo eh. Macro na, macro ko par. Macro ko, Emish lahat par. Mag-image ako. Emish lahat par. 3, 2, 1. Tara, push. Ready 1. Tang inang back. Wag na angat. Wag. 3, 2, 1. Tara, push na. Angat na par. Back. Huwag niyo papapasukin sa loob, pre. Pinaparamdam yung mahina sila. Fuck! 3, 2, 1. Bababa tayo, pre. Babalat. Para may laban sila, pre. Babalat. Ano na parte ko? Ito par, sa likod naman SG par. Ready 1? Sipa par! Pugi ng inong yun! Puta, para sa Netherlands na ako nip yun ah! Sa right side, macro ko. Hanap macro. 3, 2, 1, tara, push. Sipahin mo sila. Sige, laban sila. Ready. Baba na rin Ready. sila. Bird, Sige, par. baba na rin sila. Ito par, dito lang. O, dito na macro na. Pa-BA. Sige, pa-BA. Nag-PF sila, PF. 3, 2, 1. Tara, push macro. Dito, macro ko. Kunya rin, takot tayo sa kanila. Gago, ang dami nila. Back. Takot tayo. Ang ina mo talaga. Dito na, macro ko na par. 3, Parte ko, dikit. 2, Mag-image Patay ako. ka dyan. Muntik ka na. asan sila, boy? Andito pa, PF. 3, 2, 1, left side. Nakalubog sila sa PF. Sige, left side. Ito par, pitasin na natin ito para push. Ready? 1. Sige, habol, gago! Putang inang kuman dyan! Takbo! Sige, habol, gago! Gago, Laban nagwatak-watak par. to! Tang inang kumando, ready 1? Gago, nagwatak-watak par. Ready 1, takbo. Ito para sila pro expert mo dyan. Ready? 2. Macro ko. Par, ubusin nyo na yan, par. Ito par sa galing slide natin. Angat niya. Galing base natin, par. Ready 1? Parte ko, dikit. Auto compress Puta, nag-miss tayo. ako, par. Ayan, par, ha? Laban. Cancelin mo, par, ha? Ready 1? Wala ko 1 boy. Bilang, boy. Back. Mapopeston tayo, par. Ubus. Wala pa rin yung team. Press. Ikaw. Par, kaltukan niya, par, oh. Gago. Ikaw, Che. Ano ka? 3, 2, 1, emish lahat, par. 3, 2, 1, tara, baba. Pabiel. Wait lang. Ito na, may Ayan, party par. din dito, Bert. May party dito. Sige, pare, ready 1? Wala ako dyan, boy. Ito na, may party. Sige, sugod. Diretso na yan. Back. Ready 1? Naka-cancel. Oh. Parte ko, dikit ka. Macro. Gago, pinapar... Putang ina, ayaw po bumaba kasi. 3, 2, 1, tara ba? Back, para bumaba sila, pre. Back. Macro. Meron sa likod, pre, ha, PF. Sige, UG, dito lang, kamping nga lang. dito. Ay, Putang ina mo, pre, ayop. PF. UG, camping nga lang. Ano tayo nga laro, Bert?
papababayin nga natin sila, pre, para kunyari, nakakababa sila, hindi sila nakukulong. Sana bumaba na Bert, bumaba na. Sige, par. 3, 2, 1, MS lahat, par, MS lahat, par, MS lahat, par. Par, huwag nyo muna kasi silipin, par. 3, 2, putang inong yun. 3, 2, 1, tara, push, par. Pinapangot nyo, par, eh. Ayun, no. Ito, par, oh, ready, ha? Ready, 1. Sipa, par. Back. Para na Proex sa likod, right side pag nakaharap kayo. Right side, Dikit par, agad, 3. dikit agad. Makro ko, par, 3, 2, 1, right side, par. Push. Push nyo, par, ready, 1. Bumaba rin sila Bert, Oh, bumaba rin nyo sa likod naman. Ito, par, sila, Mr. J muna, par. O, sige, sa likod, harap. Harap na likod. Ina talagang yan. Shout nyo nga yan, pre, pinapababa na, ayaw pa bumaba, eh. Ito, sila Pro X, par, sa likod, par, ready? 1. Likod daw. Ino nyo, walang umar na, pre. Punat ni Jeep, puta ka na Jeep, nakatapuan to sa taas. Harapan kayo niyan. Back. Makro. Ay, mix tayo Jeep. Harapan kayo niyan. Ikaw, Dikit Tara, parte ko. makro. Pas sa slide nila, pre, sa slide nila. Ayan, sa likod na. Uy, asan kayo? Ayan, sa likod na. Wala. Uy, asan kayo? Dito sa ano, macro. Di kayong Wala tumitingin pa na, boss. par. Ready, ha? Asan kayo? Dito sa ano? Sa slide nila, boss. Kawali sa inyo. So kayo pumupunta. Gago, hindi ba ako narinig, pre? Kawali sa inyo. So kayo pumupunta. Dito na sila sa gitna. Tang inang kupal na kaibigan, oh. Nantitrade, ah. Bar, huwag mo dikitan, pre. Kupal na kaibigan. 3. Nantitrade, ah. Makro, MS lahat, para MS lahat, sa para. likod, right side Sige, likod, 3, 2, 1, tara, push nyo, likod. Push nyo likod, par, push nyo likod. Push nyo likod, par. O, back na. Parte ko, dikit ka agad sa Bumaba na rin mga sila, ito na bumaba na Okay, sila. 3, 2, 1, harap pa, sa harap lang, par, 3. Wala pa, pre. Bumaba na sila. Kinang ina nyo. Sa likod nga, par, ready? 1. Wala na, par. Back na. Tangin na kasi yan. 3, 2, 1, tara, push na. Par, ready, 1. Tang ina mo, kawawa. Tanginang mga bobong kalaban to. Kawawa. Shout mo nga, pre, ang bobo nila kalaban, putang ina nila. Try may siya. Et, si Lin, no, combo. Bago. Diyan na ba yung iba? Nasa base. Ito na right side, Ito na, par, push. Hindi ako tinamaan. Na right side, Okay, ready, ha? Si Pa, Bod, ready, 1? Parte ko, Back. dikit agad. Wait lang. Okay, bye. Thank you, ta. Try may siya dito kaya na. Nandito lang sila, tapos slide nila. Jeep, mitch nga kami, Jeep. Meron ka, Jeep. Mako nga, par. 3, 2, 1, emish lahat, par. Tara, angat, par. Bukiti na lang. Bobo naman kasi nitong kalaban nito. Putang inang mga taong to. Sige, par, diretso pa. MH muna dyan siya, MH muna dyan Dito, makro. Walk lang. 3, 2, 1, tara, push Ano ang pa. kaliwa nyo? Yun, boy. Tang ina, ba't di ako natatamaan? Nasa baba. lang, ha. Tara, babayin nyo. Para ito, ready, ha? Ready, 1? Abi yung FS po na sa harapan nyo. Sige, par, labang par. Left side, par, left side, Talaga makro ko, parte ko. Wait lang, par. 3, 2, 1, tara, push. Billy! Push. Sige, push. Dumikit ka agad kayo, boy. Makro. Gago, asan ako, par? Okay, ikaw. Kaltukan nga natin to, Jins, ha? Hindi sa akin, wait lang. Ito, para, 3, 2, 1, tara, push, par. Ready, 1. Laban, par. Gago, dami na kuha nun, ha? Laban nyo, par. Sa loob. 3, 2, 1, ready, 1. Si Baboy! Laban, par. Pahimik siya ka, boy. 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Tangina nyo. Hindi na nga, pinapababa na nga kayo. Umangat naman kayo sa base namin. Bobo ba kayo? Tara, sa labas natin, par. Sa labas ng base natin, par. Sa slide, par. Sige, takbo muna kayo. Kayo gumalaw, pre. Silipin ko lang. Compress. 3, 2, 1, emish lahat, par. Sige, par. Banti. Sige. 3, 2, 1, tara, baba. Baba, par. Gago, ang layo Tang niya. ina mo, nakaansin lang Iwan par. na ako, Ako muna siya.
Okay, diretso. Tango. Ay, kaltokan niya, kaltong loya, kapukin lang ina yan. Ito pa paro. Slide nila. Bumaba na. Inabot po. Okay, babay slide nila pare yan. Push. Ready? Ready ah, ready one. Hindi tumirbo. Laban. Angati, 3, 2, 1. Makro ko. Makro ko par. 3, 2, 1. Angat. Sagad. Ready one. Bak, konti. 3, 2. MLB. Papasukin natin to para 3, 2, 1. Tara, pasukin nyo na, par. Pasukin nyo na, par. Ready ah? Ready one. Okay, laban. Sagad nyo. Bak, konti. Makro. Bitaw image par. Bitaw image par. Bitaw lang. Dito lang, makro ko lang. Wait lang kami, Bert, ah. Solid, Sige, boy. boy. Sige, boy. Dikit parte ka. Dito lang, par. 5 Sige. 5 seconds, par. 3, 2, 1, image lahat, par. Left side, ha. Left side, 3, 2, 1, tara. Paray, par. Ready, 1. Back, pakonte. Konte. Sige, 3, 2, 1. Wait lang, par. Par, wag na yung kulutin, pre. Par, sumugod sa atin. Okay nang ina nyo! Pinapasugod naman kayo! Left side, par, ha? Left side. Sunod lang kayo sa Commander Bert. Makro lang, 3, 2, 1. Tara, push left side, par. Ready, one? Konti. Huwag kayong sumakit sa may portal nila, pre. Tira balik lang yan, tanga. Makro na, 3, 2, 1. Right side naman, par. Ay, left side, ready, one? Sipa, gago! Sayang naman yung boy! Gago, likod eh. Makro na. Yan saan namatay? Doon sa portal par. Ayun na, para, ready? Sabi, Push, par, ready? Wala 1. magre-revive, boy, ah. Tangina niya, walang gusto sumipa ang puta! Okay, ina nyo, labas! Mga bobo kayo, kanya-kanya kayong delay dyan. Red, wag na. Left side, par, ready, one? Nice. Back. Patay yun. Ay, sa likod nyo ah. Sa likod nyo na, para, ayan na, para. Malabas na sila. Okay, dito lang, boy. Gago, sa likod niya, babayin nyo, baba nga. Pa, ready? 1. Hintay mo ako, Yad. Okay, laban nyo. Okay, laban nyo, par. Baba nyo. Ready? 1. Back. Bababa na Eh sila. na, para, lumaban sa baba, par. Back lang, konti. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Back, konti. Baba. 3, 2, 1. Lahat ng namatay, pre, sa slide, pre. Bumaba na kayo dyan sa base, par. Tara, balik. Tara, wait, gabangin na lang natin siya. Slide natin. Putang ina nito, kawawa naman nitong kaparty ko. Ayan, likod, ready, 1. Part ko. Bakit tumatras pa? Nako. Laban, par, Si likod, Nicole, laban, kawawa par. kay Nicole. Tangin na, cost of delay ka, boy, ah. Oh, tara na, makro na, back na. O, dito na sa gitna, par, nakita na lang sa gitna ng ano, par. Para huwag nyo na sugudin, pre, pungin ang inang yan. Bert? Hello. Nandyan. Rinig. Parinig namin. Ano mo, pinagtitripan mo ako, ah. Ito na. 3, 2, 1, push! Ready, 1? Ito na. Sagad, par. Ready, ha? Push! Ready, 1? Gago, hindi ako makatutok, par. Anong nangyari sa akin, par? Sagad nyo na sa taas. Push nyo, par. Ready, 1? Sagad nyo na sa taas. Push nyo. Sagad, sa loob, par. Cancel, par. Ready, 1? Dikit. Sa likod. Sagad, sa loob. Paubos, par. Ready, ha? Ito, par. Ready, 1? Ako na siya. Back. No? Tito Mars? Si Aya, para si Luke, si Rocky, yung Pokemon mo. Meron sa likod ko, meron sa likod, one party Sa likod daw, walang party par. Isang party par, ready, 1?
Pasubugod na sila, Bert, ha? Pabati na yung galing base Sige nila. par, sige par, sige par. Harap naman, harap na. Push nyo na din, push nyo na. Ba't Stand cooldown ako. okay na niya sa base lang kayo, mga 3, 2, 1, ready? Boy, babalik ka nga ata dyan. Si pa, ready one? Putang ina mo, nice one par, back mo. Doon mo. Kawawa sa'yo, boss. 3, 2, 1, right side, push, ready one? Hintay ni Gago. Para sa Nice one, boss, back. Nice one, boss, nice one. Kawawa. Emish lahat par. 3, 2, 1, left side. 3, 2, 1, back. Gago, patay kayo dyan, boy! Fuck! Ang inawado. 3, 2, 1, ready one? Back. Gago, huwag nyo isagad dyan sa may portal, pre. Naka-save zone yan. Tangin ang utak yan! Galit, boss. Parte ko, dikit. 3, 2, 1. Ayun, push. Ready one? Back. 3, 2, 1. Dito. Makro ko nga, pre. Huwag kayo kumalat, pre. Please lang, huwag kayo kumalat, pre. Makro ko. Image ka, parte ko. Yan, thank you, Jeff. Tagal lang, Chay. Ikaw, Che. Right side, Bert, ah. Sige, boy. Right side para. Right side lang. Ayayin mo sila, par. 3. Likod na Exodus din, ha? Likod na Exodus. Likod muna, par. Ready one? Nako. Likod. Ayan na, par. Harap na. Ready? Push. Ready one? Gago na, idabal yung alam mo eh. Hindi pumasok. Pre, laban sa low, par. Makro ko lang. Push. Sa gitna. Dito, par. Ready one? MMR, Tang ina mo. nice one. Sinigang. Gago, cooldown. Laban lang, par. Cancel par. Makro ko, par. Ready one? Ready two, ready three. Compress na. Boss, reso, boss. May reso ba? Compress na kayo, par. Compress na kayo, par. Emish lahat, par. 3, 2, 1, tara, push. Thank you, pre. Ready? 1. Back. 3, 2, 1. Right side. 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Laban lang, par. Back. Palabasin natin sila, pre, para may laban sila, par. Sige, pagbigyan natin. Papwestoy natin, par. Makro, back. Labas. Ayan, huwag ka mag-revive dyan. Papasukin kita dyan, boy. Okay na, par. Okay na, na-revive ko na siya. Sige. Labas. 3, 2, 1. Emish lahat, par. Emish lahat, par. 3, 2, 1. Push. Ready, 1? Lahatag na naman. Boss, Maki. Sige, laban, par. Makro ko nga, par. Tara, push ako. Sagad. Ready? Si Papa, ready, 1? Nice one, par! Fuck! Kawawa talaga sa'yo, boss. Makro na. 3, 2, 1. Gago, 30 minutes pa yung bubunuin nyo, pre. Nandiyan pa kayo sa base nyo. Tataka nyo. Bobo kayo. Mangat, ha? Kanan. 3, 2, 1. Nasa kanan. Tara, right. Ready? Push. Ready, 1? Unahan na yun. Laban, par. Cancel lang. Ready, 1? Pugi na tina mo ng kiss. Naka-cancel. Laban lang, par. Push, par. Revive na tayo, party ko. Yung mga Tangina mo, namatay. pareso, boss. Ano, Tito Mars? Pareso nung par si Ate Reyna, par. Tara, boy. Gapang muna tayo, boy. Cooldown ako na dito sa Atarain na, par. Kasabay namin. Sige, makro na. 3, 2, 1. Uy, gago. Utang ina, par. Left Labas lahat. Ay, sige, left muna, par. 3, 2, 1. Push na. Left, ready, 1. Laban. Back na. 3, 2, 1. Tara, balik. Push, par. Push right side, par. Right side. Ready, 1. Dalawang brawler eh. Laban, par. Makro ko. 3, 2, 1. Left side. 3, 2, 1. Tara, push, ready, 1. Ready 1, ready 2, ready 4, ready 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 100. Labas! Lang, reso ko lang si Sean. Labas na, par. Dami na buo Basta kami. agad, ah. Well, pabinga ako, Well. Well, ito, Well. Pabinga ako, Well. Oy, labas na!
Sorry niya, Sumusugod na sila, pre. Thank you. Sige, par. Macro lang. 3, 2, 1, push! Ready? Push! Macro par, pasok par! Red 1. Teka ulit. Laban par. Back. 3, 2, 1, tara, baba lahat ng ball, par! Baba lahat ng ball, gago! May disaster, par! Teka nyo, pre! Promise nyo, par! Ang ina mo. Dito na! Ano pa tayo ako dito? Boy, oy, oy! Revive na! Lahat Sabihin na lang. namatay, pre! Lahat ng namatay, pre, sa slide na natin sa baba. Slide Hindi na ako natin sa nabuo. baba. Uy, gago, ano ka? Ba't Boy, nagpa-right side sila, nagpa-right side sila. Sige, boy, mako Ay, ako. gago. Nadisi ako, par. Tang ina. Left side pag nakaharap tayo dun sa base nila. Sige, par, ito na, par. Laban na kayo dito, para macro ko, para. Right side nga, par, ready one? Kayong dalawa kayo, puki ng ina nyo, parehas kayong tanga. Lalabang kayo sa amin, ha? Puki ng ina nyo, putang ina nyo, par. Sa gitna, par, cancel, par, ready one? Si Paboy! Gago, wala sumingit, Paboy! Baka! Aether, wait mo kaming Aether. Aether. Macro na, par, ang kalat nyo na, pre. Purkit naman kayo, pre. Tatanga-tangahan na naman kayo. Sige, magtanga-tangahan kayo. Putang ina nyo. Rebit niya ako. PF sila, PF pa. Paro, par. 3, 2, PF sila. Macro, emish lahat, par. Emish lahat muna, par. Party nila Jeff, ano, Party left ko, side, nasa party base nila ako. Jeff. 3, 2, 1. Left side. Party ko? Party nila Jeff, yan. Hello? Sige, boy. Wala mag-invite sa akin, par. Par, yung party ng Joel, par. Nasa base na siya, par. Gago. Ang dami dito sa base natin. Bert. Sige, par. 3, 2, 1. Balik. Base natin nga, par. Linisin natin yung base. Pre. Sige, paangat kami dyan, Well. Paangat kami Gago, dyan, Well. busy na naman ako. Linisin natin yung base. Tangin. Sige, paangat kami dyan, Well. Okay, angat. Ito, right side po. Sa right side, pag-angat natin, ready one? Naunahan ko, para. Laban. Meron pa ba sa loob ng base natin? Ito, par, sa loob ng base natin, par. Sa loob ng base natin, par. Ito, par. Ready one? Exod, ayun no, nandito na yung PT nila Jeff, Wala ha? nga si Puchay boss eh. Exod, Chay! ayun no, nandito na yung PT. Gagi, nagtatrabaho yan. Gagi, magre-reparte na lang kami to. Nandito daw, yun. Nagsasalita, boy. Sa left, ano, Jeff, ha? Ayun, Naku, naunahan. una. Okay, emish lahat, par. Sa left, ano? Sino Wait yung lang, tumitira, boy? ako. Emish lahat, par. May reso ba? Pareso nga kami. Si Wad, pareso. Tara, sa labas natin, par. Makro. Easy na naman. Puking ina. Di sigaw ulit, Well? Hindi, gago. Chay, abangan mo na, Chay. Gago, sinano kalaban, huwag nyo i-reso. Abangan nyo sa base, par. 3, 2, 1, emish lahat, par. Ayun na si Joel, par. Party nyo na, par. 3, 2, 1, tara, baba. Party nyo si Joel, par. Choy! Sa baba lang, ice light lang, ha? Wait lang. G. Sa baba lang, ice light lang, ha? Dikit, gagi. MH na ka, boy. Ako, boy, back, boy! Yun. Silipin ko lang, silip. Habol na. Habol na Ito lang. sila, din. left side yung party nila Okay, Jeff, bitaw ha? emish lahat, par. 3, 2, 1, tara, right side, boy. Tatakbuhan tayo ng boy, ha? Sige, takbo lang kayo. Yung likod, Ako ha? Yung magabol sa likod, DA. baka maano kayo, ha? Mabigyan kayo sa likod. Oo, mako. Ito na, par, ha? Ito na yung NS, par. Sige, Ay, gago, nandito sa baba ng tulay natin, Bert. Ito na, par, ha? Ito na yung NS. Sige, tara, balik ka. 3, 2, 1, tara. Daan na gitna. Tatina! Andyan ba sa baba ng Para, tulay ito na, natin? para, ito ka, para, ready, ha? Ready, one. Ang ina mo. Gago. Sipa, yun yung par. Wala nang kalaban, pre. Sila na lang. Ang ina mo, Bak na. nag-crack na. Ay, na, par. Bak na. Resume niya, par. Gago, nawala na yung mga kakampi natin, par. 3, 2, 1, sa slide nga ng kalaban, pre. Sa slide nga ng kalaban, pre. Gago. Nadi siya, Will. Andito sa Sige base, lang. meron. Sabi ka na lang pagka nandiyan. Ilan yan, boy? Sino yung nasa base? Dami to. Tara, base nga. Gago, pre. Hindi na kayo nakasunod sa command, pre. Gago, no ko. Gago, pre. Hindi na kayo nakasunod sa command, pre. Go, Faker. Ito na, par. Ready, ha? Ready, one. Sige, pasukin nyo yung low par. Sige, laban, par. Ito, par, ha? Macro, par. Ready, one. Image mo, boy. Sige, laban, par. Ito, par, ha? Macro, Aether. sige, laban, par. Kailangan ako sa may poste, Will. Okay, macro ko na, par. Kailangan ako sa may poste, Will. Compress na lahat, par. Sa loob ng base, nasa loob kami ng base, ha? 3, 2, 1, emish lahat, boy. Gagawin, dikit muna bago, Bobs. Potay lang yan. Yung party ko, compress lang, wala pa si Jeff, Sige, ha? okay na kami, Bert.
Okay, 3, 2, 1, tara, baba, boy. Party ko, compress lang boy. Wala pa si Jeep. Naku, nawala. Jeep! Kanan, umatras. Dito. Wala pa si Jeep. Makapal pa ba yan sila, pre? Parang lumabas na sila. Dito. Sagad nyo sa loob, par, sa loob. Gitna, par. Ready, one. PF. Labang par. Gago, walang pumasok, par. Laban nyo. Pareso ako, boy. Sa kanan, sa may kanan, boy, ha? To Sir BJ, bibigay ko na to Sir BJ, oh. Sa kanan, sa may kanan, boy, ha? Ay, gago ka. Ba't namamatay? BJ, bibigay ko na to Sir BJ, oh. Okay, laban nyo, par. Ubusin nyo, par. Ako, chip. Isang ka, chip. Okay, babang slide lang nila, par. Ready? Par, dito babang slide nila, par. Macro ko, par. Ready, one. Okay, babang slide lang nila, par. Ready? Par, dito babang slide nila, par. Macro ko, par. Ready, one. Ina na ito, mga may pahiwa-hiwalay pa kasi ng Discord ang puta. Bobo ko naman kayo. To, si Maydo magkain, oh. Angat. Si Maydo, nasa gitna nyo, pre. Buhay yan, ha. Sige, par. Angat. Push, par. Ready, one. Si Maydo, nasa gitna nyo, pre. Laban, par. Pasukin nyo na sa loob, boy. tinamaan ng MH pre. Sige, pa-emish ako. Isa pa. Boy, si Bareso nga boy. 3, 2, 1, tara, pasok. Push. Saan ka, Ready? pre? One. Yan o, hagdan boy. Laban par. Pasok nyo par. Ready, one? Sige, nakatanga tong sila may daw. Sige, laban par. Laban lang par. Sagad, macro ko par. Ready? One. Laban par. Baklang konti par. Huwag nyo papasukin dyan sa ano nila, boy, ha? Macro. Sige, compress lahat par. Meron ka na, JC. Pareso, pre. Sino may reso? Pabellion Lily. Parte ko. 3, 2, 1, tara, push par. Left side par. Ready, ha? Sige, raw ka mag-revive. Dito lang. Macro. Left and right yung boy, ha? Left and right. 3, 2, 1, tara, push left. Ready, 1. Sipa, pull dyan. Ang ino mo, gago. Walang sumabay, gago. Bes. May reso, ay, bes. Pareso ko, boss. Ay, gago! Hindi ko Gago, na-revive. Pareso ba ako, boy? Diyan lang. Huwag yung susubod sa may portal nila. Para ready, one? Gago, may dumit. 3, 2, 1. Push na. Right side par, left. Push na yung right side par. O, left side naman. Wait lang, ayun na. Peter, revive na. Pino, revive. Back. Macro ko. Labas ka. May MH ka? Revive na tayo, parte ko, mga namatay. Revive na. Macro. Revive. Ayun na para. 3, 2, 1. Tara, push ready, one. Makapot tayo, dalawa lang tayo dito. Wow. Sige ba, hintayin nga na namin. Ayun na, boy, ha? Dito lang par. 3. Uy, hey, salubungin mo naman kami, boy. Potak na yan. Sige, bitaw mo, Chi. Wala ako dyan. Gagawin gamitin mo yung light speed, pre. Hindi mo ginagamit yung light speed mo. Sige, bitaw mo, Chi. Wala ako. Kinang ina, nag-MH na boy. Ako. Ano, Aether. Sabay nga dito boy. Ay, para MH kami, per. Aether, balik. Ah, dyan rin, bigay kita. Basidi na. Wala si Bert. Left and right lang sila. Sige lang, pre. Andito lang ako, pre. Oh, bud. Compress bud. 3, makapal pa ba tayo dito, pre? Kaya angat ka kayo, pre. Papunta kami, Bert. Ang dami namin. Sige, boy. Pakit Ready? Sige lang, ready lang para. Akit na lahat, par. Akit na lahat, 3, 2, 1. Tara, push, ready, one. Patay. Ba, konti. Tara, 3, 2, 1. Tara, sagad nyo na, par. Sagad nyo na sa loob, par. Ready, one. Laban nyo, par. Laban, par. Ready, one. Laban, par. Bitawan mo. Macro ko na. Left side, par. Ready, one. O, back. Compress. Kaya pa nila to. Gago, tanungan nyo kung kaya pa, par. Kaya Dahil Pareso na mga patay mo, ya? Ang hilig mag-revive. Right side, Bert.
To right side boy, 3, 2, 1, tara, push right. Push right, push. Hanggang balo. Push par. Ayun, Ready? nabagsahan na rin. Pak. Compress party ka, Hanggang bilis. mid. Ayan na, para. Ayan na. 3, 2, 1, push. Ready? 1. Sumunod talaga, boy. Back. Left side naman para, ready, 1. Gago na nito ko. Okay. Tingin na muna. Thank you, Lord. Pares mo. Pagkaya. Okay. Kasabay kami MH Gills ah. Madelay lang konti. Pasunda Treso pagkaya. Kami MH Gills ah. Yeah, compress na. Treso po. Treso mo. Okay, macro boy. Treso Dapat ka pagkaya. Kakareso lang namin nila. Ayan na, para, right side pa, ready, 1. Hindi kakareso lang. Bakonte. Hold on, MH ka, boy. Bakonte. 3, 2, 1, left side par, left side, ready, 1. Karte mo na. Back boy. Ayan mo para, 3, 2, 1, ready, 1. Gagi dito, Mars. Andiyan ka lang pala. Hindi ka nagsasabi. Left side par, ready, Hindi 1. kami nangangapa. Push par, left side par. Gagi, may pake si Tita Mars. Tang ina mo. Back. Eater, revive ka, boy. Gagi, ba't nasa May ibang reso party si kami, Tita may Mars? reso Kanina pa kami naghahantay dito sa'yo. Sabi mo, maghahatid kami May reso susundo kami, ka lang. 3, 2, 1, right side boy. Kalto ko Silin dito. na, pre, pansin nyo silin na yun. Ito pa, ready, 1. Putang sorry man. Back. Silin na, pre, pansin nyo silin na yun. Makropar, 3. Papasok sila right side ah, right side ah. Right side boy, ready, 1. Manin nyo na Mari ah. Pasok sila Hindi, right side. laban par. Left side naman ha. Sa may left side naman para. Left side naman para. Ready ha? Left side par. Back nga, konti. 3, 2, 1. Sa gitna para. Ready? 1. Back, konti. 3, 2, 1. Right, ready? 1. Laban par. Gago, namatay pa ako doon! Laban lang par. Bitaw siya. Makro ko par. Ayan pa para. Laban kayo dyan para. Laban Kaya lang naman, para. bigyan na kayo ng pots. Sa buhay, yung boy. Makro ko para. Right side par. Ready? Party ko, revive na party ko. Revive na. Pakote par. Revive Right na side kayo, par dito para. 3, 2, 1. Tara, push par. Ready, 1. Ah, si Tita Mars. Okay, laban par. Labas yung buhay par. Dikit ka lang sa akin, ano? Sino tong buhay par? Okay, dikit kayo par. Ayan na par. Lalabas par. Ready, push. Ready, 1. Taga lang, boy. Bakote. Boy. Ito sa amin. Uy! Naku po. 3, 2, Iniwan nyo 1. kami, boss. Push. Ready, 1. Kami naghahantay sa'yo. Uy! Pagtagal mo na mo, Martin, gago! Ako muna siya. Ngawit kay Tita Mars. Bak na. Takbo. No, ayaw mag-lead, pre. Abot, tagal mo, pre. Eater, balik mo nga kami dito, boy. Tangina. Pwede pa Ayan, boy. tara. 3, 2. Wait lang, ha? 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede pa boy. Gago, nakaanot ko lang City Boy. Oo nga, no? Nag-aabol ka, Bian. Boy, ano na ba? Pushing sila ng parade nyo ah. Paano nga ako dito pasalubong, boy? Sige. Tara. Po, sulubong na. Ayan, sa may left side. Left side. Sa right, Sige. Ano, macro ko muna. Kaya punta tayo sa ano. Commander. Macro ko. Sige, kaya nyo nasa right side, boy. Baba ng slide na lang. Baba ng slide, ang gulo, boy. Baba ng slide natin, boss. Baba ng slide natin. Wait na natin dito, boy. Nasa base natin, pre. 3, 2, 1, tara push na, pa-base na. Pa-base na tayo, boy. Pa-base, ready? 1. Sa loob, ha? Yeah, ready? 2. Balag na, tara, push na, base. Push na base daw. Meron ba? Ayun, ready? Meron. Yeah, push. Ready, 1. Yeah, balagbagin nyo, boss. Balagbag.
Balagbag boy, balagbag. Sige, balagbag na. Wait lang, Ako Warden. titingin ng likod ah. Sige, balagbagin nyo. Wait lang, Warden. Ako titingin ng likod ah. Boy, bus na. Compress na. Okay, compress na dito sa base. Sa labas, Ayan, right side, sa labas, right side, Okay, right side. Dito macro muna, sa loob muna tayo par. Loob muna tayo, dali na loob na muna tayo par. 3, 2, 1, bitaw yung slot boy, bitaw yung slot boy. Bitaw yung slot boy, bitaw yung slot boy. 3, 2, 1, tara, push. Right side. Right side boy. Right side boy. 3, 2, 1, ready, 1. Di ba, bot boy? Back. 3, 2, 1, tara, base na. Baba tayo. Ayan, sa lubong kala pro X pa, ready ah. Sige, sa lubong pa, ready. Ready, 1. Putang ina, walang sumaboy. Wala pa rin, hindi. Abot this ko yun. Nadamay po. Ayan, parang bago papatayin pa tayo yan. Macro na. Balik nga doon, pre. Yung mga namatay sa harapan. Macro na. Okay, dito na compress na par. Bitaw yung slot boy. Cancel na lang yung ano. Sige, bitaw lahat par. Pro X. Ito, dito, kaliwa. Sipa, pre, 3, 2, 1, ready, 1. Ito par, gago. Isa lang yun. Okay lang yung gago, hindi na maabutin ko isa. Tara, pabiano nila, pre. Tawid nga dito sa gitna, boy. BA ka sa akin. Tara, pabiano nila, pre. Tawid nga dito sa gitna, boy. BA ka sa akin. Re-remake ako. Ito pa, ready, ah? Ready, 1. Ready? 1. Re-remake ako. Ito pa, ready, ah? Asan na yung kalabang, boy? Blitz and blitz. Ito na, Pababa na, pababa na. pababa na. Likod ah. Emish lahat, boy. Lang yan. Sige, Emish lahat, boy. So, meron din sa right side natin sa likod, pre. Exodus. Sige, left side muna, par. Left side muna, par. Ready, 1. Sa likod, pre. Exodus. Bumalis na. Minto sila. No, tumidikit ka pa sa akin. Pota wala kang iba, boy. Isang tutok lang sa'yo, new shaman. Bagag, kami na, makulit ka. Ayaw mo mainig, ha? 3, 2, 1, bitaw Emish lahat, par. Bitaw Emish Ito na, lahat. bumaba na sila, Bert, ah. Push, par. Sipa, para, ready, 1. Angat. Hindi na siya para right side, dapat nakaharap sa likod, right side. 3, 2, 1, Emish lahat, boy. Emish lahat, par. Ito pa, ready, 1. Sige, sagad. Meron pa yan, para madami pa. Sagad nyo pa, par. City Board, macro ko, par. Ito ko, par. Ready, 1. Ano siya ba? Hindi pa. Ito, par. Macro ko, par. Ready, 1. Yung Reds. Sagad mo nga, par. Choppy, tara, Choppy, sagad mo, Choppy. Ready, 1. Tara na. Gago, tagal din na. Tawag. Ayun na kayo. Ay na, par. Lumaban na, par. Kaya, Bert. Sa base, ang dami dito sa base. Iniwan na kita muna, Chia. Base natin. Base natin. Sa base, ang dami dito. Okay, MH nga, MH ka MH dito, nga. Chia. Sa ating tatlo, Chia. MH sa ating tatlo. Base natin. 3, 2, 1, tara, angat tayo pa base nila. Hindi, angat kami pa base, par. 3, 2, 1, tara, angat tayo pa base nila. Wala kayo dito sa ano namin. Pabase namin, boy. Pabase natin. Puta Pabase sa natin. Tara, baka mo Ito na. ba, ready, 1? Pabase natin. Pabase natin. Putang ina, tumato, kalat-kalat, ang tatanga kalaban talaga. Kupiti bumaba na. Tabang slide nila. Sige, macro na. Bitaw MH nga lahat, boy. Nasa mid sila. Compress ka dito. Yan, baba siya. Gagi. Gago, andito sila kasi. Gago, sinasalubungan namin, boy. Pasalubong tayo lagi, gago. 3, 2, Tumatabay. Tabang slide nyo na. sige, 3, 2, 1, tara. Macro para MH lahat, par. Makabigay na yun si Jeff Cute, pre, ha? Tara, push, par. Ready, ah. Ready, push. Left side, par. Ready, 1. Ala. Push, ready, ah. Ready, push. Laban, par. Sa gitna pa, para. Cancel, par. Ready, 1. Laban nyo, par. Gitna, par. Pareso ako, marereso ako. Ayun na, kukontras din nyo, ha. Bitaw, Chia, bitaw, ha? Dito, Chia. Diyan lang, babang slide lang natin, boy. Pareso ako, boy, ah. Bitaw, Chia, bitaw, ha? Dito, Chia. Edge, sabihin nga ko yan. Wala, Chia, wala tayong reso. Ready? 1? Dito na lang, ako na lang. Okay, parte ko, habol kayo. Bird, miss, bird. Sabihin nga ko yan. Pagka ano. Okay, revive na ako, boy. Okay, pre. Doon kita. Tara, Okay, salubungan compress lang sa slide. Compress lang dito sa slide. Baba ng namin slide. sa taas, pre, yung tatlo. Tara, Compress lang dito sa slide. Slides lang. Dito tayo. Baba. Dito lang. Macro ko. Wait lang, Patingin na right side, ah. Hindi ko Sige nabigay. lang. Papushin mo sila dito, boy. Compress lang, boy. Diyan ako, boy. Compress lang dito. Hintayin na natin sila, boy. Baba lang. Bert, sadya ka na, boy. Oh, andito na ako, boy. Bert. Oh, boy, andito na ako, boy. Ano, boy? Dito ako, Rilik.
3, 2, 1. Right side boy, right side boy, right side. 3, 2, 1. Ito na pa, ready one? Dati lilit, bibigay kita. Ay, gago. Laban boy, laban boy, laban boy, laban boy, laban boy, laban boy. Sige, ubusin nyo, ubusin nyo, ubusin nyo. Pasalubong pa, 2PT pa. Eh, pasalubong pa para ready one. Laban par, laban par, laban par, laban. Ay, gago par, napatay kita, sorry par. Nagre-reso ko siya, huwag niyo kayo patayin. Sige, huwag niyo patayin nyo, sweetie par ha. Saka yung lilit par. Nagre-reso ko Hoy! siya, huwag niyo kayo patayin. Ben, angat na kayo, mga tayo par. Tara, dito makro ko par. Emish. Parte ko, dikit. May image ka yan. 3, 2, 1. Tara, angat. Angat par, ready, one. Hindi ka tinamaan, Waps. Yung Mars Press sa likod nyo, buhay yan, naglalakad pa base nila. Eh, par, emish ako kay Waps, emish ako kay Waps, pre ha. Emish si Waps. Pakro nga par. Okay, bitawan nyo na emish par. 3, 2, 1. Tara, pasok. Pasok par, sagad par ha. Pahin mo sa ida, ready, one. Wala, boy. Utang Nag-miss ako, boy. Hindi ko na kumako, fuck! Nag-miss ako, tanga. Ayun oh. Makro. Kaysa iyo. Nag-miss ako, tanga. 3, 2, 1. Tara, push par. Right side par. Ready? Ako siya. Okay, ready, one. Una ako dyan. Ang ino mo! Ang una par! Nakaansin ako sa likod! May image nga ako. Wait lang, Sed daw. Okay. May image ka. Sige. Pwede ko sarili, oh. Tangina. Gago, paano nandun na ako sa una, boy? Dikit, image na ako. Eh, mako lang. Sana yung account ko nandito. Pre, wait lang, pre, ha? Yeah, dito lang, right side lang, par. Likod ang army nila, Jeff. Liko ay black out. Meron sa likod, meron sa likod. Likod, ready, one. Army nila, Jeff. Liko ay black Laban nyo yung likod, par. Laban Sumugod nyo na rin yung nasa base nila, pre. Oo, Sumugod harap naman, harap. Ready, one. Sumugod na rin yung nasa base nila, pre. Putang ina mo. Sige, push. Kupal dyan, ah. Push, agad. Ready, one. Huwag na. Para walang lalampas dyan sa may riles, para. Ayan na para. Ready, ha? Right side nyo, right side Ay, nyo. nakabigay na yung mags, pre. One it. Left side muna para. 3, 2, 1. Left side, ready, one. Chan, AFK ka. Back boy. Right side naman, sarap. Ano, Push, ready, one. Dito nga, makro ko pa, ready. One. Gago si Wata pala to. Pare Dalawang si JC. kasama ko. Wala, pre. May nireso akong iba. 3, 2, 1, right side, boy. Wala, pre. Ito siya. May nireso ako. Right side. Nice. Ay, left side muna, left side. 3, 2, 1, push. Ready, one. Namatay tayo yung sinusupport namin. Dito na, bako ko na. Ikaw, Kahit lang ano ka. Ay na! 3, Gilid ah. Wait pa tayo. left side pa, ready, one. Gago, par! Ay na! Unahan nyo, par, lang. Bumaba kayo, pre! Sige, bumabat, gago! Pukin ang ina nyo laban! Ready, one? Ah, tangin mo, kapal na. Walang sumabay. Ako, wala ka nang kasama dyan. Shit, Patay ako dito, boy. takbo ka na gago. Gago, ang dami niyan. Kinain. Base na lahat, boy. Base na lahat. Napatay na kayo, parte ko. Gago, double dead. Double dead kayo parehas. Ito nga, ano? Hoy! Tax! Putang ina mo. Antayin na natin si Chia, no? Wait lang. Ito nga. Surviving na. Compress na, base na. Ako, Chia. Tayo neta siya na. Talubong tayo, parte ko din sa buhay. Tayo neta siya. Yeah, bababa na kami. Sila sa likod. Balik. 3 to 1 damage nga, bar. Tara, boy. Dikit Tara, parte ano ko. tayo? Ano, wag ka mag-revive na ano ah. Nasa baba sila ng slide natin, pre, ha? Nasa baba lang yung slide natin, pre. Ano, Bud, wag ba't di ka nagre-revive, Bud? Nasa baba sila ng slide natin, pre, ha? Nasa baba lang yung slide. Gago, wala nagpun, sayang. Bako. Pushing na. 3, Pushing na yung iba. 2, 1, tara, push, baba, push, right side, tara, ready, one. Paubos, par. Putang. Babayin nyo na, par. Babayin nyo na, par. Ang dami nyo pa sa taas. Gago. Laban, par. Laban. Push, par, ready, one. Laban, par. Kamaro ka para sa gitna naman para, ready, one. Dikit nga, chilakad nga. Dikit. Tangina mo. Tares po si Warden, wag niyo ako patayin. Wag niyo ako patayin. Areso nga ako dito, par. Tares po si Warden, wag niyo ako patayin. Tanga ko naman dun. Nagbago na cancel yung image ko. Potang enang yan. Orat. Raid lang natin, boy. Cancel. Tangina ko, man. Saan kayo, Bert? Sila, sabihin. May side natin, boy. Oh, Right boy, right. Ako na, boy.
Sa may right side boy, 3, Wala akong Remix may... na siya. Takin na. Sila Bepo lang yan, nasa right 3, side. 2, 1, tara, push. Sorry. PF ha, party nila Tapos Lin. na tayo, par. Sige, boy. Hindi, huwag nyo na bulin yung pre, huwag nyo na bulin dito na dito. Party nila Lin ha. Sir BJ. Ito pa-slide nila boy, pa-slide nila boy, ready? 1. Abang slide nila. Si siya nalayo ka agad po. Laban par. Laban par. Dikit, meron na. Dikit. 3, MH, 3, 2, 1, angat tayo para 3, 2, 1, tara, angat. Likod ka. Ako di ko nakita yun, ang Wala ko layo. dyan. Sorry. Putang ina mo. Makro ko na, baba. 3, 2, 1, tara. Push na to. Sa SG par, left side par. Cancel par, Ridwan. Gago, wala pa rin yung MC Butay. Hindi ito naman, Chay. Wait lang, wait Okay, lang. tara, makro ko na. 3, 2, 1. Ito para, sa slide nila para. 3, 2, 1, tara, push nyo, par, Ridwan. Sabi ka ni RBJ, pre. Yung dalawang BT Ano yung nasa gitna par, sagad nyo, par, cancel par, ready, 1. Tang ina ko, hindi na kasi iba. Laban nyo lang, pre. Laban nyo lang, par. Sino pa boy dito, par? Makro ko nga. Baba. Sino pa boy dito, par? Ako dito ka Halika ba, yan. Jill? Makapal na Jill. Tara, 3, 2, 1, tara, side. Angat side, red 1. Ulon! Pre, una, nakancel ko, par, yung pre. Banga, pre. Ay nga kami. Gago, nakancel ko yung pre. Tara, Nina, 3, may MH ka, wala. Nagsalong ko nga yan. Oo, par. Tara, sige, dito lang, sa baba, par. 3, 2, 1, tara, babak na. Atras na tayo. Hindi na kami Atras nakapal. lang talaga ata. Wala ka niya, memang. Baba na lahat. Nireso ako. Huwag mo nga na, Lance. Sa taas? Wala akong reso siya, wait lang. Baba na lahat, boy. Tayo natin sa heads dito. Baba na lahat, boy. Tayo natin sa heads dito. Sige, revive ka na. Sino number ko? Parte Yeah, ko, makuna. hello, mapa, hello. Hello. Dito. 2, 1, MH lahat, par. Mapa, yung nasa harap natin. 3, 2, 1, prop. Pero cellphone niya natin sa boy. Kanan, right side. Ali! Putang ina nga, Push, ready, 1. Ay, yawa! Hilig mo minto, boy! Istig Nakabi atay! na yung mags. Laban lang, par. Sige, sagad nyo na dyan, par. Ready? 1. Laban lang, par. Sige, sagad nyo. Angat na. Siya ako muna. Likod nga, par. Ready, 1. Sige, sagad na. Bago nakaka-preso si Dodka, pre! Wise na! Makro ko. Yung buhay nga, para. 3. Dito, par. Right side, Jils. Ay, nasa likod yan na, par. Ba't hindi Okay, right side, par. Ready, 1. Okay, ito na kayo. Ako, tagal mo sumayo pa, Jils. Ayip ka. Sorry, sino yun? Parang ako, boss. Yung Mars, oh. Ikaw, Kukumbuhin daw sa ako. Makro. 3, 2, Gago, 1. Left side, par. Ito, bag. Dito na. Si Tibor ka, nasa likod si Tibor ha. Balik na natin, pre. Si Puche lang nakakasunod sa command. Hello, Tibor. Si Tibor ka, nasa likod si Okay, Tibor. patayin niya, boy. 1PT ah. Kaya mag-adjust kay Puche. Layo natin eh. 1PT. Okay, makro na sa harap natin, ha. 3. Wala nalabas niya sa may ano, pre, ha. Tangina, nasa loob ko yun. Kami nasa labas ang bote. Pasok mo kayo dito. Left side, Bert ha. Right side muna. 3, 2, 1, push right. Push right, man. Kawawa Okay, talaga. laban nyo. Reso GT. Laban nyo lang, par. Ready, 1. Reso GT. Go, Chay. Parbak. Makro ko lang, ha. 3, Sir 2, BJ, 1. nakabi na yan, pre ha. Push. May MH ka, boy. Ikaw, ano dito? BJ, nakabi na yan, pre ha. Laban nyo, par. Pareso nga ako ng mga FS, boy. Laban nyo lang, par. Sige, laban lang, par. Cancel, par. Ready? 1. Last 2 minutes. Okay, Punta na kami birth rate lang. Nag-damage na kami dito. Sige, boy. Boss, 600 yun lang ang boss. Kaya to next game. Nag-damage na kami dito. 3, 2, 1, tara. Reso ka ta. Push lang, ha. Push. Sige, laban lang, pre. Laban lang. Dito mako ko, par. Already, 1. Dito lang. Ayan, par. Right side, par. Already, 1. MH mo. Ako na. MH mo siya. Naka-slide na ako, pre. Papasok na ako. Dikit agad, pre. 1 minute. Dito, par. Mako. Sige, par. Ay, putang ina mo pa ako sa 3, 2, 1, tara. Push, par. Ready, 1.
Sagad nyo pa. Sagay nga. Laban lang, pre. Par, push. Ready? Ready, one. Putang ina mo siya. Sorry, boy. Ready, one. Back. 3, 2, Heads pabili ako yan. push pa. Ready? 1. Tangina mo! Pero so, Wala ka, Nicole. Nicole, nasa ka na, Nicole? Ba't ka nag-revive? Gago, nawala si Nicole. Revive na lang Neres ako. mo, oy. Awi! Last minute pa. Revive na lang at revive party ko. Tangina mo, Tapos ba? na-revive ka, pre, tapos di matay ka. Revive party ko. Tangina mo. Gago, laban nyo na yan, pre. Yung mga nandito. Dito, pre. Putang ina mo. Uy, what? Sa party. Ano? Oh boy ka ba? Okay, ready, one. Iwan nyo na ako. Labo pa. Gago dito. Ina mo. Dito, Pre, dito. sorry. Gago, kawawa sa inyo. Pre, sorry. Okay na nyo! Okay, wait! Pwede ba? Boss, sino na iwan dito? Na-MH kita, pre, tamakbo ka. O tara, UG. 3, 2, 1, tara, push tayo, boss. Push pa, ready, Reso one. pa, reso pa, reso. Oo, nakita mo, na-revive mo, pre. Ready one? Yung puting dun, no? Igawa mo rin sila naman ako, pre. Mamadali pa, piling aabot pa tong mga to. Nawala si Nicole. Ano sa Piling aabot pa kayo ha. Mga to. Ina, namatay pa ako. Saan ako namatay? Tangina mo, top ano pa? GG's. Palong-palo si Jules, ha? Top 12. Pareho. Palong-palo si Jules, ha? Tangina mo, top 12, 72 din. Bobo. Sino? Hindi ko pa nakuha yung ano, yung Epis. Hype ka, ano? Gel, Wahad. grabe naman reso nun, pre. 50 yung reso niya. Kanino yun? Yung gel. Lo. Dami naman nun, puta ka na nun. Kawawa sa'yo, Wad. Kinuha